nakungamoyika umlungu lithi imali lakhe ngexesha lokuphatha kwakhe oShepstein aba no-Escott bakhe bacela idinga naye indlela abacela ngayo idinga liyanyanzelisa lithi wena nduna yamaHlubi khawusondele apha ngizokubona impendulo kaLangabalele oqala ithi xa ufuna idinga nam yiza kumwena andikawuza kuwe mna ndicelwa nguwe yathi impendulo yakhe zaqala kanjalo izazonya zomlungu ukumtiya uLangabalele oqala okwesibini bambona into okokubana uNkosi uLangabalele Gxebe ikumkani yamaHlubi iyahlonitshwa kakhulu sisizwe sakhe kwaye isizwe sayo siyambhedesha yabona xa uyinkokheli yabantu bemanyene bequndene bevana ngawe bekwazi into yiyo kubo abantu badibana le nkokheli sithetha ngayo ibingumdibanisi wamaHlubi ethetha ngazinye kwaye ukumkani uLangabalele ebehlonitshiwe nazezinye ikumkani ebezimelene nayo kwadingiswayo kwamthethwa kubesuthu ngoba ngexesha lokuphatha kwakhe ibingelo xesha bekukudingiswayo nomthetho inhlonipho ebeyinikwa ngenxa yobugorha bakhe ndifuna ukubana ndikwakhele umbono wento ethi le nkosi izalwa ngethuba abelungu beqala unyathela eNatala izalwa kanye nelo xesha sebesukile abelungu emaXhoseni babaxolile abelungu amaXhosa emva kweemfazwe ezithoba wawabetha amaXhosa alala ngophotho iduma lokugqibela lasemaXhoseni uNongqawuse imfazwe engakhange yaliwa ngezixhobo imfazwe ethe yaliwa ngobutholo bengqondo ngokuthi kusetyenziswe ubungqondo gqirha bokuthewula kuvikivwe inkqubeko yethu basitheza amadoda ngoba uNongqawuse lo yimfazwe eliwe ngoba kusetyenziswa ingqondo bathe bawubona belungu kwela cala lasemaXhoseni ba asikwazi wabetha amaXhosa kwayobizwa enye incutshe bese ibethe abantu bomthonyama base-Australia uba mayize ngeneno izokuthewula amaXhosa basitheza amandla ke ngokuthi bafunde inkcubeko yethu nendlela yokucinga basigqiba ngolo hlobo indawo endiya kuyo yinto ethi bathe bawuthi cakatha umcondo kulo mmango osesaziwa nje ukuba uKwaZulu Natal namhlanje bafika seyivakela imbilini yento okokubana belungu balwa kanjani xa belula imfazwe nathi yiyo le nto bathe bawufika kulaa mhlaba wonganyelwe ngoLangabalele oqala bafika sebenyotshile kuba akhona amaXhosa athile akwazileyo ukuqesha ezinqanaweni ebezisenza urhwebo kule ndawo kuthiwa yi-Indian Ocean batsiba phaa kula magaga asotheko omnye wabo nguSonjika uSonjika wayengumXhosa wafika wawuba ngumcebisi kwesinye sezazizwe wabaxelela ubana la madoda ayilwa kanjani imfazwe bafika ke ngoku phaa belungu seyengcothile ezazizwe zikwela cala le nkosi ifika seyilungele le mfazwe yabelungu bambona belungu into okokubana uzawusichana uLangabalele makabethwe esavela ukwenzela into yobana bamgqibe engekabonzakalisi ngenxa yento okokubana imikhosi yamaHlubi yayililungele lidaba kwaye seyifundile kwizizwe ezikufitshane nayo kwavuwana ngamaHlubi into okokubana amagunya awaphiweyo ukumkani uLangabalele wayengeziphiwo ezizodwa njengoba sitsho umntana enkosi ebekwazi ukuyenza imvula ile kwaye wayengeyokumkani emfazini mnye abafazi bakakumkani uLangabalele babalela ku-46
abantwana bakhe babalelwa ukuba babagqithile kumakhulu amabini 150 to 200. Ngoko ke ibiyinkosi lena ibitsabisa ekuzaleni.